E team di golf di Merca cu a hunga President's Cup fin di siman ta derota e team internacional 18,5 pa 15,5 y asina ta logra mantene e President Cup. Aña aki a hunga President Cup pa di 10 biaha, unda cu Merca a gana 8 biaha, empata 1 y perde 1 biaha. Tabata Tiger Woods cu ta seya victoria pa americanonan cu un ariba Richard Stern. Tiger logra su par na 18 pa americano logra victoria y e President's Cup. Y fin di siman, Tang Soo Do tin camp di 3 dia. Mirando cu den 2012 Tang Soo Do Aruba tin un aña exitoso y kier mantene esaki, a organisa un camp di 3 dia cu master di exterior. Cada categoria tin su horario. Esnan cu mas cos, tin mucho mas chikito. What I love about teaching kids is that they're the future of World Tang Soo Do. They're the future of our art. So when we give our expertise and our passion of the martial arts to these young kids, they become better and the art is better overall. So you see that you can help more Tang Soo Do in Aruba, his world champion school from 2012, so you can help them more. Yes. I mean, that's why I came here. I wanted to vacation in Aruba, but I also wanted to spread the passion of the martial arts, especially Tang Soo Do, to these people in Aruba. And I want to just say, Aruba has been a great country. I love visiting. I think it's one of the cleanest and most safest country in the Caribbean. 28 years in Tang Soo Do, it was tough. Yes, absolutely. It's one of the most challenging things that you can do physically, but more so, it teaches you discipline, it teaches you confidence, it teaches you how to persevere and the ability to set and achieve your goals in life. Master Biamonte di Costa Rica tambe a cuminsa tin pasenshi cu e muchanan, poco poco, nan ta siña coordinacion y tambe disciplina. Bueno, los veo primero que son más cantidad, mucha, muchos más. Y luego que están como, tienen un poquito más de coordinación y más disciplina. Sí. Sí. Es difícil, pero hay que tener paciencia con ellos para ayudarlos, ¿no? Sí, hay que tener mucha paciencia con los niños, especialmente que hay muchos niños que están muy jóvenes, no tienen todavía su coordinación de motor fino y de motor grueso bien desarrollado y entonces hay que tener más paciencia. Sí. ¿Tiene bastante años que empezaste con Tang Soo Do? Sí, ahorita tengo casi 40 años de estar con Tang Soo Do. Sí, y de estar practicando de forma continua. Y en Costa Rica tenemos ya muchas escuelas también, entonces más trabajo. Pero venimos a apoyar a Melissa En la aquí, escuela de Melissa. En la escuela Sí. de El Tang Soo Do significaba mucho en su vida. Sí, el Tang Soo Do significa todo en mi vida realmente, porque me ha dado un camino, una filosofía, un estilo de vida muy especial, muy diferente. También tengo mi trabajo y mi profesión universitaria y todo, pero lo que más disfruto es el Tang Soo Do. E apoyo cu Tang Soo Do Aruba ta un bon ayuda. Mi ta contento cu e apoyo cu mi ta di World Tang Soo Do di afo y tambe di dos mi master cu tambe di afo y master convento tambe di San Diego. El a bin interesa den nos scol pa con nos scol desaroyando, sobre tambe nos a gana e Grand Champion na aña 2012 y e un World Champion, anto esey ta un motibo tambe pa bin wak nos scol con nos atras. Traha mas duro. Si, nos ta World Champion, kiermen, y awor nan ta wak ya afo tambe cu nos ta bayendo bon.